Alasdair Stewart a' ruith a-nis agus a' cur Tweed a-mach chun an làimh cheart. Alasdair, ged a tha e òg, tha e gu math eòlach air farpaisean Choin Chaorach, tha sinn air fhaicinn iomadach turas. Dìreach a' cumail sùil an-dràsta air ciamar a tha dol do Tweed. Tweed a' tighinn suas air an cùlaibh agus ruith a-mach uabhasach glan an sin. Tha, a Dhòmhnaill, tha an cù socair, chan eil e a' cur dragh idir oirre. An cù a tha seo, tha e 5 bliadhna is 3 mìosan a dh'aois, so tha e eòlach gu leòr air a' ghnothach. Tha, is cha do chaill iad càil air an togail. So, tha toiseach tòiseachaidh uabhasach làidir air a bhith aca gu ruige seo. Agus e coltach ri na caoraich a chunnaic sinn gu leòr o chionn, tha na caoraich a tha seo a' fuireach teann faisg còmhla agus 's dòcha gum bi sin na chuideachadh dha Alasdair timcheall air a' chùrsa. Mar-thà, chì thu gu bheil na caoraich a' fuireach teann air a chèile, rud nach robh fad na maidne gus seo fhèin. Dìreach a' tighinn suas chun a' phost far a bheil Alasdair na sheasamh. A' cleachdadh a ghuth a-nis, dìreach airson na caoraich a chur timcheall air. Rud beag farsaing an sin, Iain? Tha, uill, sin a tha an dèidh a bhith a' tachairt fad na maidne, mar a tha mi ag ràdh, tha iad an dèidh a bhith a' feuchainn ri bristeadh air falbh an siud air a h-uile duine gun ìre seo, ach tha e an dèidh smachd a ghabhail orra, 's tha iad aige a-nis far a bheil e gan iarraidh. Dìreach an coiseachd a-mach a-nis. A' chiad phàirt dhen a' ruagadh. Agus Alasdair riaraichte le mar a tha cùisean a' dol gu ruige seo. Tha loidhne glè mhath an sin aige. Ach chan urrainn dhut do shùil a thoirt dhiubh idir. Agus 's e rud eile seo, a Dhòmhnaill, tha na coin eòlach air a dhol an rathad eile. Agus coin òga a chì sinn, tha iad airson a dhol timcheall an rathad eile. Uill, tha iad a' dèanamh gu math an seo an-dràsta, Alasdair agus Tweed. Ruagadh tarsainn a-nis. Agus na caoraich a' coimhead gu math cofhurtail. Chan eil e a' cur cus dragh idir orra ach tha e gan cumail a' dol. Tha e gam putadh air an socair, chan eil e a' cur eagal sam bith orra. Tha e a' coimhead cho furasta an-dràsta, ach tha e cho furasta a dhèanamh ceàrr, nach eil? Tha. Tha e soirbh gu leòr, a Dhòmhnaill, a bhith a' bruidhinn far a bheil sinne, ach nuair a tha thu a-muigh an sin agus na caoraich a' dèanamh mar a thogras iad fhèin, chan eil e cho soirbh. Uill, caoraich a' stad 's ag ithe an-dràsta, sin cho cofhurtail 's a tha iad. Tighinn suas a-nis chun na geataichean air an ruagadh tarsainn. Agus eadar na geataichean leotha. Uill, bidh iad a' gabhail, nach bi, Iain? Bidh, yeah, bha siud math, tha sin cho math ri rud a chunnaic sinn an-diugh fhathast gun ìre seo. Uill, bidh Alasdair air a dhòigh. 49 son ruagadh. Sin a-steach a-nis dhan a' chearcall sgaraidh. Chan eil iad buileach cho socair a-nis nuair a tha iad faisg air duine, chan eil iad cho stòlda an-dràsta idir. Chunnaic sinn Laura Hennigan le obair mhath dha-rìribh anns a' chearcall sgaraidh. Saoil ciamar a tha Alasdair, ach a-mach leotha. Siud iad, dhèanadh tu orra nuair a thàinig iad a-staigh. Tha fios aca gun robh beagan cuideam gu bhith air a chur orra a-nis nuair a tha iad a-staigh às a' chearcall, 's chan eil iad cofhurtail leis sin idir. Dè cho trom 's a bhios britheamhan air rud mar sin a' tachairt? Uill, bidh e gu math trom nuair a tha a h-uile caora a-mach às a' chearcall mar sin. Uill, feuchainn an siud a-rithist, tha dùil aige gun robh cothrom aige ach cha deach leis idir, Iain. Cha deach, agus mar a tha mi ag ràdh, chan eil e soirbh. Agus feumaidh tu, ma gheibh thu an cothrom, feumaidh tu feuchainn leis an cothrom a ghabhail, ach nuair a tha iad a-mach às a' chearcall, tha thu a' call puingean fad an t-siubhail. na cabhaig a tha a' cur air cùisean an siud, robh e ro chabhaigeach às dèidh na caoraich a chearcall fhàgail an toiseach? Chan eil mi a' smaoineachadh gun robh, ach chan eil na caoraich sin a' tighinn far nan coin mar as àbhaist do chaora. Chan eil iad a' tighinn far nan coin mar a bhios caoraich eile idir. Siud iad a-rithist, chan eil iad a' ruith còmhla, tha e uabhasach doirbh, chan eil e soirbh idir. Chan eil. Ma gheibh e seo a dhèanamh, bidh tòrr de na puingean air falbh. Bidh, even aig an ìre seo a' gabhail, 's e glè bheag a tha air fhàgail aige. Ma gheibh e iad, 's e glè bheag, ach tha e an-dràsta coma fhad 's a gheibh e air adhart gu na fèin. Uill, chan eil fhios agam a-nis cia mheud turas a tha iad air a' chearcall fhàgail, tha trì, ceithir, còig tursan. So, feumaidh Alasdair e fhèin a chumail stòlt an-dràsta agus feuchainn gun a bhith a' fàs fiadhaich no mì-fhoighidneach. Ach tha iad aige a-nis. Siud an cothrom aige a-nis. So sin, ged nach eil càil air fhàgail aige, tha e a' toirt dha cothrom a dhol dhan fhang, agus tha cothrom aige barrachd phuingean fhaighinn. Dà phuing an sin anns a' chearcall sgaraidh. Ach mar a bha Iain ag ràdh, cothrom aca a-nis gluasad air adhart chun an fhaing. Agus ged a tha iad a' crìoch a chur air a' chùrsa. Ach chì sinn a-nis, tha na caoraich a-nis, beathaichean a bha cho socair a' dol timcheall a' chùrsa, tha iad an-fhoiseil. Tha iad an-fhoiseil, a' gabhail aon fhàisg aig an cuid a tha siud orra. Tha e soirbh, uill, chan eil e soirbh ach tha, nuair a chì thu na cìobairean aig a bheil eòlas, cumaidh iad an cù dhiubh, cha bhi iad a' cur cus cuideam orra, bidh iad ga stiùireadh, ach nuair a thig e gun a' ghnothach, nuair a tha iad ri bhith trom orra agus a' fùiceadh a-staigh, chan eil e a' còrdadh idir leotha, chan eil iad eòlach air. Agus chì thu gur e sin a bha Alasdair agus Tweed a' dèanamh, Tweed pìos air falbh an sin. Chaill iad puing ge-tà, 11 a-mach à 20 aig an fhaing. Cha robh e cho furasta 's a bha an dòchas. Cha robh, agus rinn e math an sin. Dìreach a' chaora singilte a-nis. Is tha puingean a chall gu ruige seo, ach cothrom an seo aige. Sin e a-mhàin. Na britheamhan a' gabhail ris. Tha sin a' ciallachadh gu bheil Alasdair a' faighinn 11 phuing an seo, 167 air fad. This isn't the dog you were supposed to be running with. Tell me what happened there. The bitch that would have run lost her leg in an accident, so this dog has been off as well with a bad back, so that's just why he's not 100% fit, but the sheep suited him 'cause they were heavy, so. But you've done well considering all that's happened. They've done all right, aye. Gu leòr ri fhaicinn an seo aig Farpais Nàiseanta na h-Alba, chan eil mòran air crìoch a chur air na runs ach bha run mhath aig Kevin Howlett agus Joe.